Tapi Aminah manganduang ndak samo jo awak urang pasalisiahan ko doh. Pasalisiahan. Pasiliahan. Oh, basiliah. Cubo kau basalisiah. Astagfirullah, maaf, Pak Wali. Ambo dek sajarah manyabuik pasalisiahan, kiro pasiliahan. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Semuanya, salat. Ala Taha. Salatullah, ala Yasin Habibillah. Cukup. Bapak Ibu kaum muslimin, janji lah kito arek, padan lah kito ukua. Malam kini, sesuai dengan situasi dan kondisi, kini bulan Safar akan menjelang bulan Rabiul Awal. Kalau di Pariaman, bulan Rabiul Awal ko namonyo, Mak, ko manggapo, bulan Muluik namonyo. Siko apo namo bulan ko bulan Rabiul Awal, Pak? Muluk. Muluk. Ya, samo sajo, Pak. Muluik. Kaum muslimin, Bapak Ibu yang berhormat, dengan hadirnyo bulan Maulud, dengan hadirnyo bulan dilahirkannya Rasulullah, maka seluruh masyarakat nagari Pasilihan ini mangadokan sambut kedatangan bulan Rabiul Awal. Dengan apa? Dengan mangadokan tablig akbar. Menghadirkan Tuanku Muhammad Arif dari Pariaman. Betul kecek Pak Wali tadi. Ambo labiah dahulu barangkek pado awak. Ambo jam 4.30 lah barangkek kamari. Awak jam bara pai ka masajik tadi? Jam 8. Awak dokek je yo, Pak. Kalau ambo jauah. Nah, kini persoalannya apa? Kini kita akan cubo, Bapak Ibu, dengan tablig akbar ini, ambo akan sampaikan, jadikanlah tauladan hidup itu Rasulullah. Kenapa? Karena hidup di dunia tidak akan lama lagi. Kalau ambo caliak, Pak Wali lah, kalau ambo ini, alam pio ti, Pak. Lah 46 umua. Kalau baumua Pak Wali 50 tahun, bara tahun lai tingga, Pak Wali? 4 tahun lai. 36 bulan lai maningga Pak Wali lai. Ya, kalau umua 40 lah. Kalau mamak lah bara umua ni, Mak? Ah, lah mati ni, ko. Umua Nabi 63 je, Mak. Apo suku Mak ko? Hah? Apo suku Mak? Panyalai. Panyalai. Oh, Caniago, Mak. Kalau ko suku ko Koto. Kalau suku ko dulu suku Pisang, ya, Mak? Pisang, Kapunduang. Kapunduang ado, Mak? Ndak. Makanya suku urang tu ko Pisang. Nan deh ado suku urang tu. Ado cewek Patiah Anjia tu, wali kota Padang Panjang. Patiah Anjia. Ah, tu wali kota Padang Panjang tu, mudo tu, oke, umur 35 tahun tu. Ah, Anjia suku. Patiah Anjia tu. Ado suku Pak Wali, Pak Wali indak Patiah Anjia lah. Pak Wali suku Piliang. Bako ambo, ayah ambo urang Piliang. Kalau ambo urang Koto, Bapak Ibu. Suku asa di Minangkabau tu ampek. Budi, Caniago, Koto, Piliang. Ah, urang Koto jo Piliang tu ciek samo Pak Wali. Ambo tadi Pak Wali tanyo suku, ambo sampai Pisang lah. Cuma kok siko pado suku urang pisang, punduang gai. Kok siko pisang. Nah, sabananyo suku ambo Koto, Bapak Ibu. Lo macam pikir sekali. Bara, ado 2000 yo, masuk sedekah. Ya Allah, mungkin 2000. Mak, 2000 tadi, Mak. Tambah, Mak. Asal kalau di Pariaman sabanyak ko, mau dapat pitih 5 juta, ayo. Sabab kami di Pariaman balelang, apa nak? Kalau siko alah kadar ajo, mau dapat pitih 300, indak cukuik bali minyak tu. Siko perusahaan. Barantam sudah. Apa rantam dia, Bapak? Nah, kini Bapak Ibu, innama bu'istu li utammima makarimal akhlak. Rasulullah tu diutus ke permukaan dunia untuk memperbaiki tingkah laku manusia. Kenapa harus begitu? Karena seluruh karajo, seluruh tingkah laku kita akan ditanggungjawabkan nanti di akhirat. Baa dek urang di pasalisiahan ko, lai picayo awak bahwa nan awak karajoan dibaleh nanti di akhirat, lai picayo awak tu lah, eh? Tu baduo sajo, lai picayo awak? Kalau iyo, Bapak Ibu, mulai hari ini, tolong hati-hati. Hidup di dunia tidak lama. Rasulullah sauri tauladan. Rasulullah dijadikan oleh Allah untuk contoh. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguhnya di diri Muhammad itu ada contoh tauladan yang baik. Bapak Ibu, iduik di ateh dunia ko, bapak-bapak, ibu-ibu, kalau nan elok dikarajoan, iduik sanang. Bilo karajo awak nan salah-salah, iduik akan susah. Ingin sanang, karajo nan elok-elok. Itu rumus. Kalau ndak picayo, Bapak Ibu, caliak dek awak oto. Oto, bado jo karancaknyo oto, kalau dibawo ka jalan buruak, pasti ndak enak dek ateh, Pak. Model itu diri kito ko, Pak. Pi bilo buruak bana oto tadi, tapi bawolah ka jalan yang bagus, dek atehnyo akan sanang dek ateh mobil tadi. Takado diri kita, diri kita akan bahagia, walaupun kita orang miskin, walaupun kita ndak cantik, walaupun kita ndak bapangkek, walaupun kita ndak kayo, tapi karajo kita lah yang baik, mako hidup anda akan bahagia. Tapi sekaya apapun anda, satinggi apo juo pangkek awak, jadi presiden je angek-angek palo ini, Pak. Jokowi lah kuruih, Pak, Pak. Iyo, Pak. Baso kuruih ni, Pak. Kuruih. Nan dipikia ni kini ko banyak, Pak. Ah, di awak ndak usah manyinggung-nyinggung masalah presiden. Kini ambo pingin, Bapak Ibu, sakali aia gadang, sakali tapian barubah. Babaliak ambo di siko, Bapak Ibu, yo, pastikan hidup anda bahagia dengan kebaikan. Samakin banyak karajo yang diridhoi Allah dibuek dek awak, samakin tanang batin dado awak, Bapak Ibu. Samakin banyak maksiat awak buek, samakin gelisah. Dikiro kebatinan, jiwa, atau boleh dikatakan di siko perasaan. Perasaan kita tu akan tenang, perasaan tu akan indah, perasaan tu akan lasuah, atau boleh dikatakan perasaan tu akan damai bilo nan diproduk dek tubuah ko nan elok-elok. Tapi perasaan anda akan gelisah, mato ndak amuah lalok, makan indak lamak, minun indak lasuah, pangana pusiang. Ada apa? Kalau ada yang salah di badan kita dunsanak. Oleh karena itu, Rasulullah dilahirkan ke permukaan dunia patang Akaik, malam Sinayan, 12 Rabiul Awal, tahun 571, tanggal 20 April, insya Allah. Rasulullah hari ini, Bapak Ibu, lum pernah menginjakkan kakinyo di Sumatera Barat. Rasulullah ndak pernah menginjakkan kakinyo di Indonesia. Tapi hebatnyo orang Indonesia, Bapak Ibu, seluruh dunia Islam terbanyak adalah di Indonesia. Mengalahkan Saudi, mengalahkan Mesir, mengalahkan Brunei, mengalahkan Malaysia. Boleh dideteksi seluruh dunia, Islam terbanyak adalah di Indonesia. Dan Indonesia tu, Islam terkuatnyo lah di Minangkabau. Urang Minang tidak ada yang kafir. Kalau ada orang Minang Kristen, itu murtad. Yang Minang pasti Islam. Kenapa? Adaiknyo basandi sarak, saraknyo basandi kitab Allah. Kalau ndak, ndak Minang. Se-Indonesia ni, Pak. Adaik nan basandi sarak di Minangkabau, Pak. Caliaklah. Di Jawa sambilan walinyo, Pak. Wali Songo namo e urang. Sambilan wali untuak Pulau Jawa, Pak. Sampai kini alun Islam Jawa sadonyo, Pak. Minangkabau hanyo satu sajo, Tuan Syekh Burhanuddin seorang saja. Hari ini Minangkabau Islam semuanya. Samo lo jo Arab dan Yahudi. Di Yahudi, di Bani Israel, tu baratuih nabi, Pak. Tapi sampai kini Bani Israel masih banyak yang kafir. Tapi di Makkah, Nabi hanyo satu, Pak. Nabi Muhammad saja yang lahir di Makkah. Tapi sampai hari ini, Makkah Islam semuanya. Jadi perbandingannya Jawa jo Sumatera Barat sama dengan Makkah atau Arab dengan Israel. Tu, Bapak Ibu. Jadi, awak urang Minang ko nan paliang nomor satu. Pernah Nabi lu mangecek, Nabi sudah solat nampak dek sahabat. Ah, kecek Nabi, "Tuba." Tuba tu arti bahagia engkau. Beruntung engkau. Liman yara, baru kalian menemui, maliek. Yara tu maliek maknanya. Kalian maliek aku, kalian beriman kepadaku. Tapi ado urang yang lebih bahagia lagi daripado kamu. Siapa dia? Nyo ndak ado bertemu denganku doh, tapi nyo beriman kepadaku. Baulang sakali lai, beko tolong cari urang, Bu, sia-sia urang, gentleman dan praktis. Ambo kecekan, kecek Nabi kek sahabat waktu tu, "Wahai umat aku, wahai sahabatku, engkau sungguh bahagia, engkau sungguh beruntung karena engkau bertemu denganku dan engkau beriman kepadaku. Tapi lebih beruntung lagi umatku." Siapa dia? Nyo ndak pernah bertemu denganku, tapi dia beriman kepadaku. Sia urang itu, Bu? Ndak pandai awak mancari tu dah. Ah, urang Piaman surang tahu je. Awak je. Urang Makkah, urang Madinah, basobok jo Nabi. Ketemu dia dengan Nabi, Pak. Patuiknyo beriman, sabab basobok jo Nabi. Awak urang Sumatera Barat, manga awak inyiak awak je ndak basobok jo Nabi doh. Tapi awak beriman ka Nabi. Lebih hebat awak pado urang Arab. Mak lai picayo ka Nabi. Itulah camehnyo, Mak. Ah, ini Bapak Ibu. Di Rasulullah. Apo jadi maknanya? Ah, ndak beriman namo itu lah. Ndak kurang, bukan ndak kurang, ndak beriman. Dah, jadi kini sabananyo Bapak Ibu, rancak ndak pakai mik, pakai mik lah. Ah, suaro ambo ni lubak aneh ni, Bapak Ibu. Sabab iko sistemnyo kurang bagus, lebih rancak asli daripado pakai sistem. Lai tadanga di suduik tu. Di taliak nagori tu, lai tadanga. Ko awak ko lah agak duduak agak jarang-jarang, ko takuik dek covid wak, eh. Ambo agiah kaba ka urang siko, eh, covid itu ndak ado kini lai doh. Cuma awak dek menghormati pemerintah jo konyo, dipakai masker. Awak dek mahargo pemerintah jo mah. Sabananyo awak ndak buliah gai takuik ka corona tu doh. Tidak ado jenis takuik kapado alam ini kecuali kapado la ilaha illallah. Ha, sabananyo corona tu ndak ado, tapi baa kok masker ko? Mau pakai masker lo tadi mah, Bu. Baa kok masker awak, sabab awak maharagoi pemerintah awak. Kalau ndak pakai masker, awak pindah maharago lo wali tu. Wali dah masker lo. Ah, itu tungkek kenapa? Wali dah masker. Ujuik awak le, ndak le ado kawan. Ado kawan wali nah ndak pakai masker. Nah, Bapak Ibu kaum muslimin yang ambo hormati, tema kito kini adalah memperbaiki akhlakul kalimah dengan mencontoh kehidupan Rasulullah Habib Mustafa Muhammad, Nabi besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kini Bapak Ibu, kita lihat Rasulullah dilahirkan di Makkah. Namo kampuang tampek lahia Saukilail. Umah Nabi tu dari, tampek lahia Nabi tu dari Ka'bah tu, Bok, jarak e ndak cukuik sakilo doh. Ini Ka'bah, ah, baa lah manunjuak dek awak, eh. Amuah awak pai ka Makkah samo jo ambo? Ndak bayar-bayar, gratis. Amuah gratis, ndak bayar, ndak bayia-bayia limo pialah kini doh, amuah awak pai. Ah, lah ka pai sajo, bayia nanti. Ah. Kalau kini manga dibayia sakali. Oke, Bapak Ibu. Ah, ini dia. Nah, makam tampek lahia Nabi itu namanya Saukilaili. Sauki artinyo pasar, lail artinyo malam. Di pasar malam. Di sinan Nabi lahia ka ateh dunia. Kapan? Patang Akaik malam Sinayan. Wa wada'ahu sallallahu alaihi wasallam makhtunan. alah basunaik rasul sakali. Basunaik ni tantu dek awak. Siko basunaik juo namo, bakuduang namo siko dak? Bakarek siko, Mak. Apo nan dikarek? Rasulullah tu lah basunaik. Lahia ka ateh dunia. Cek lai, lah tumbuah bulu mato sadonyo. Lah bagigi pulo. Kalau awak lahia bagigi, Pak, mungkin ndak iduik awak. Baru manyusu se, baru je dikunyah ai. Manggapuik, wah, mambunuah dapat lah. Atau mangko awak diagiah gigi dek tu lahia, sabo awak ka. Kalau lah model ko, manga ndak putuih putiang susu induak tadi. Ha, tu mangko awak alun bagigi lai. Kalau Rasulullah lah bagigi. Rasulullah jolong lahia, Bapak Ibu, ngomong. Nabi jolong lahia ditagakan tangannyo. Allahu Akbar kabiran. Alhamdulillahi. Dia apa awak tu? Kabiran walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lirabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Mantap. Tu doa iftitah. Nabi lahia ka dunia, Bapak Ibu. Sungguah pun kawek dibantuak sabananyo ikan di lauik nan diadang. Nabi dikanduang dek Aminah juo 9 bulan. Tapi Aminah manganduang dak samo jo awak urang pasalisiahan ko doh. Pasalisiahan. Pasiliahan. Oh, basiliah. Cubo kau basalisiah. Astagfirullah, maaf, Pak Wali. Ambo dek sajarah manyabuik pasalisiahan, cubo kiro pasiliahan. Pasil. Bapak, bisa lagi salisiah, pasalisiah urang sebut gini, Pak. Ah, pasiliah, pasilihan. Pasilihan gitu misalnya ya. Ndak pasalisihan, dah. Pasilihan. Oke, pasilihan Solok, Ujuang Solok, pasilihan. Masjid Raya Pasilihan. Lah baliak. Juo 9 bulan. Apo yang ka diambiak siko tu, Ngku? Yang ka diambiak di siko apo? Nabi dikanduang dek Aminah. Awak urang pasilihan ko juo manganduang. Ibuk, maaf dunsanak batanyo, bara bulan awak manganduang ka lahia anak awak? Lai gadang paruik awak, ngenek-ngenek aniang je lah. Bapak Ibu, awak manganduang 9 bulan. Bulan nan partamo tibo pangidaman nan buliah nampak dek ambo. Nan indak lamak di urang itu ditanyo dek. Ma lamak lambok, ditanyo dek mangga mudo. Kama jo Uda, ado ambo ka lapau, bali mangga mudo deh. Dicari palapah mangga je. Siko ado ka diambiak ko poli? Ah, diambiak palapah mangga dek laki. Ndak itu doh jo, mangga golek nan mudo, ko ndak garondong mudo. Lah sampai ka balai Solok mancari garondong malam tu tigo juo nah. Ah, tu lah dikuihi tangah malam. Kadang-kadang ado lo urang malam tu, Bapak Ibu, sabun tombak nan lamaknyo. Awak lamak sabun tombak, sabun tombak je tu. Ancak tu mah sabun tombak tu murah lahia anak deh. Tu alie anu tu. Kalau pengen nak ada dalam bugia-bugia. Habis sabun tombak tigo batang deh sabun tu. Astagfirullah. Ah, ini Bapak Ibu yang berhormat. 3 bulan, batambah gadang paruik. 4 bulan, ha, putuih tali orok. Pi, putuih. 5 bulan, 6 bulan, putuih lo orok baliak. 9 bulan, dak ado baorok lai tu. Baorok ajo lai mak lah 9 bulan. Lah, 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 pakai kain saruang ajo lah tu, main kain kang.